hmaisa bik ah caan ṭha, caan sunglawi tak mei in petu kan Pathian sunglawi sin ko seh. In thlirtu nan zaten kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in cibai ka lo buk hai si. Tuiṭum ah Filipi bung 1 cang 1 le cang 2 sungih a sunglawi zetmi Paul ih cibai buknak ṭongkam pathum kan zoh ding ih, Pathian thu in thlarau lam thazaang la tlang cio dingah ka lo sawm hai si. Filipi cakuat hi Paul in thawnginn sung ihsin a kuatmi a si hi. Filipi bung 1, bung 2, bung 3, bung 4 tiin a tawite a si hi. Sihmanhsehla, thawnginn sungih cakuat ti loin lungawinak cakuat ti tla in hminsin a si hi. A ropi lawlaw. Thlarau lam dan ah zir ding hi a tam zet ih, tuiṭum ah a voikhatnak hrangah bung 1, cang 1 le cang 2 ih Paul in thuhmaihruai, introduction, cibai buknak a hmanmi pawl kan zoh tlang ding. Asilen Pathian ṭongkam siarnak kan nei ta ding. Khrih Jesuh ih sal a simi Paul le Timote in Khrih Jesuh thawn a pehzom awmi Filipi khua ih Pathian minung a ummi hnenah le nan kawhhran sungih hruaitu le upa pawl hnenah ca kan lo kuat. Kan Pa Pathian le Bawi Jesuh Khrih in zaangfahnak le daihnak lo pe hram seh. Ca Thianghlim Pathian in thluasuahnak a thar in peksak hram seh. Amen. Asilen kan thu kan peh vivo ding. Hi cakuat a pakhatnak ah ngantu hi zo a si? Cumi simfiang dingah kan theih ṭulmi cu tui bung 1 cang 1nak ah khan a lang ih, kum zabi pakhatnak san lai ih cakuat an ngan tikah hin a thoknak, a hramthok te ah hin cakuat ngantu le cakuat a dongtu pawl hi tarlan si ṭheu. Cumi cu thlun tahratin Paul hin hitawk khalah hin a cakuatnak ah hi cakuat ngantu hi amah rori a si thu tarlangin Khrih Jesuh ih sal a ti. Khrih Jesuh ih sal a simi tiin amah le amah kha theihter awknak a nei. Cule hi cakuat ah hin Timote ih hmin khal tarlan a si. Thinlung ah thusuhnak a um theimi cu ziang ruangah Timote ih hmin hi tarlan si pei? Timote hin tlar khat tluan khat te a ngan maw ti hi thinlung ih thusuhnak um theimi si. Hi cakuat a ngantu taktak hi Paul a si ko. Asinain ziang ruangah Timote ih hmin hi a tarlang ve si pei? Tirhthlah bung 16 cang 1 le cang 3 kan zoh a si len, Timote hi thlarau lam dan ah, taksa dan si loin thlarau lam dan ah Paul ih fa a si. Umzia cu Paul ih Thuthang ṭha sim le phuansuahnak in Timote hin Jesuh Khrih a rak zum ih a rak cohlang. Curuangah kan Baibal kan zoh tikah thukam thar Paul ih cakuat pawl ah hleice in Pathian hnaṭuannak ah ziangtlukin an nai aw ih, ziangtlukin an ṭangtlang ih, ziangtlukin an ngaina aw timi kha kan thei thei. Timote hin a taktakin a ngan ve tinak a si lo ih, Paul in hitawkah Timote ih hmin a run tarlan san cu hiti vekin thuthum in kan sim thei ding. A pakhatnak ah cun Timote hi Thuthang ṭha karhzainak ah Paul ih hnaṭuanpi mi thupi zet a si. Pakhatnak ah. A pahnihnak ah Filipi le a kiangkap khua ah hin Timote hi an rinsan zetmi le mi hmin ṭha a si. A pahnihnak ah. A pathumnak ah cun Thuthang ṭha karhzainak hrangah hmailam hrang hrimhrim ah Timote hi mi thupi zet a si ti hi Paul in a thei ih, curuangah Timote ih hmin a run tarlannak a si. Ih leadership lam zawngin tawite in vong pial duak sehla, leadership zawngin kan rel a si len, hitawkah Paul cu mi ih theih hlawh zet, rawngbawlnak khalah experience tamtak nei, Thuthang ṭha ih ruangih a phunphun tontehmi khal nei a si. Sihmanhsehla Timote hi cu cutluk lawmmam in mi theih a hlawh hrih lo. Paul in, "E thlarau lam ih ka fa, thlarau lam ih ka nau, anih hi hmailam ah Thuthang ṭha meifar phurtu dingah Pathian ih mi hman si dingah sersuah sawmsauh hi ka ṭuanvo a si," ti hi a thei fiang ih, curuangah khatlam zawng kan rel a si len, hmailam ih Pathian hna a ṭuan peh vivo theinak dingah Timote ih hrangah hin Paul hin lamzin a sialsak ih mipi hnenah introduction a pe a si. Himi hi hruaitu hrangah a thupi ngaingai, Pathian rawngbawlnak hrang khalah a thupi ngaingai. Mi pakhat ih kan mankhunnak le kan thiamnak hi kanmah kan umkulh sung lawngah a si lo, leaders kan ṭuan sung lawngah a si lo, hruaitu kan ṭuan sung lawngah a si lo. kan um nawn lo hnuah cui pawlkom, cui kawhhran, cui community kha kanmah ih um nawn lo hnuah zo pawl in an run hruai ding ih, ziangtivekin a rung hlawhtling so ding timi, cumi kha hruaitu pakhat ih ziangtluk hmual nei, ziangtluk influential kan si ti langnak a si. Ruangah khat lamah kanmah kan um lai ah maw, kawhhran maw, kan telnak pawlkom cak zet ko nain kan um lo le vete dingsuak thei nawn lo a si len leadership kan fail tinak a si. Paul ih nun ihsin kan cawn theimi cu Paul cun Timote sawmsauh duhnak thinlung a nei si. Mi tampi cu zianghman lo kan von ti men ding. Farah taiṭen le sawmsauh ṭul dinhmun ih mi an um lai ahcun a va zaangfak um ve aw tiin sawmsauh le seherh kan thiam zet. Sihmanhsehlaw cui kan sawmsauhmi le kan kaihhruai, kan zirh reromi kha, thla kan camsak reromi kha Pathian thluasuah co in a hung ṭhangso det do vivo ih kanmah level a hung ti tikah le kanmah hnak khal in Pathian in a run hman ih a run khaisang ding tikah mi tampi cun dunglam ihsin kutzung kan khih sal, kan relsia sal. A Bible tlawngkai lai ah kan inn ah cu vekin a riak, a tlawngkainak ding keimah ih tawlrelpi thluh a si. A phunphun in kan relsia sal lala. Asinain Paul cu cuvek a si lo. Hitawk ah hin iksiknak, huphurhnak hi a nei lo lawlaw. Timote ih hmin hi run tarlang lo khal in a um thei. Sihmanhsehla Timote ih hrangah lamzin a sialsak ih Timote ih thupitnak kha a thei ih Timote thawi ṭuantlangnak ah khan hmailam vivo ah ṭuantlangnak ṭha nei dingin kan timi a run hmang kan ti ke cu hitawk ah. Ruangah khat lamah ka timi ih mai hmin lawng lang, mai sunlawinak lawng hawl, cumi hruaitu cu ṭuanpi ṭha nei thei lo, rei khal a awh thei lo. Cu hnakin kan timi inclusive maw, ke level ih ṭuanpi pawl recognize, acknowledgement pek thiam, upat ṭihzah thiam, khaisang thiam pawl kha an ṭhangso deuh deuh. Curuangah Paul ih nun kan zoh a si le hitawk ah taksa dan zawng le leadership zawng khal in kan zoh a si len, ih midang duhsaknak zawng khal in kan zoh a si len, Timote a sawmsauh dan le Timote hrangih lamzin a sialsak dan hi tuisun ni ah Pathian ram a karhzainak dingah mi kan sersuahnak ding hrangah hin a thupi tuk lawmmam ti kha ka von ther ta duak ka duh. A si len a rei tuk pang ding ih kan thupi ah Paul ih cibai buknak ṭongkam pathum kan zoh ding ka ti kha. A pakhatnak ah Paul in ziang ruangah hitiin Khrih Jesuh ih sal tiah a ti aw si pei. A hmaisa bik a ṭongkam kan zoh dingmi cu Khrih Jesuh ih sal timi kha si. Himi hi Chin Standard Version ahcun Jesuh Khrih ih ṭemṭawn sal tiah ih a um ih, Mirang khalah bond servant, slave lo le servant ti pawl hi a hmang. Chin Standard Version in ṭemṭawn sal a run timi le sal timi a bang aw lo. Cumi kha Paul in Khrih ih sal a si le Khrih ih ṭemṭawn sal ti ih a ti awknak hi ziang a ti duhsan ha si pei timi hi kan theih feng theinak dingah sal dinhmun malte in kan von zoh fiang ding. Kan Bible kan zoh tikah sal hi phun hnih kan hmu thei. A pakhatnak cu ziang ha ti si len, duh lo na cingin mai lungkimnak tel loin davawknak ih ralsun ruangah, nu le pa ih leiba ruangah maw, sualnak pakhat khat ruangah maw, duh lo na ko ih maw, hril ding dang um lo ih sal ih kaihmi, sal hna ṭuanter le sal ih zuar an um. Cumi pawl ih nun cu a har ngaingai. Minung an si ko nain minung vek ih zoh an si lo. Annih cu hnipuan lo le thuamhnaw maw, thil pakhat khat vekin ruah an si. An man a khung lo ngaingai kan ti ke. A pahnihnak cu mai lungkimnak, mai duhnak rori ih pi lo le pu rian ding ih pumpe aw si. Suahlannak bung 21 cang 1 in cang 6 kan siar a si len, Pathian in a minung pawl hnenah sal neih dan thuhla hitin a rel. Sal nan neih tikah kum 6 tiang lawng nan sal an ṭuan thei a ti. Curuangah kum 7nak ahcun single in nupi nei lo a si len, single a sinak vekin zianghman kai awktu um loin nan thlah ding. Cu ihsin fala maw tlangval a si khalle cutiin, pomlai nei lo a si len, a sinak vek vekin kum 7nak ahcun nan thlah ding. Asinain nupi pasal nei a hleice in sal kha nupi le fate a nei a si len, cui a nupi le a fate kha cu a pu ih ta an si ding ih amah lawngte cu zalen in a suak ding ti si. Amah lawngte cu hitawkah a pu ih hnenah um a duh ih a nupi le a fate thawi um a duh a si len, cuti men ih um kha a ngah lo. Ṭemṭawn sal sinak dinhmun kha a tuah tengteng a ṭul. Thukham hlun in kan zoh a si len, sal dinhmun an bang aw lo ngaingai. Sal hrekkhat cu an pu le an sekha tuk lawmmam ih thih tla hi an duh, an dinhmun a si ngaingai. Sihmansehla sal hrekkhat cu an pu le kha an tlunah an ṭha tuk lawmmam ih fale vek ih a zohtu tla an um ih, cuvek pu le ṭha a neitu cun an sal kha nupi tla an ṭhitsak ih, cule an pu le ih hnen ih kum 6 an um sungah khan nupi an neih lawng si lo, fate tla an nei. An pu le khan sal dinhmun vek ih zoh loin, fale dinhmun vek ih an zoh tikah, kum 7 a rung kim tikah an pu le inn ihsin suak thlang ding an si thlang, thlah zalen ding an si thlang. Cuvekah pu le ṭha a neitu pawl cun, "E ka pu, ka parih na ṭhatnak, na duhdawtnak le hi tluk lawmmam sal dinhmun ka si ko nain nupi in ṭhitsak, fate thluasuah malsawm hi zat thaw in na hnen ihsin khuitawk ah so ka tlan cuang ding, ka feh cuang ding? Na hnen tluk ih hmun him le hmun hnuam hi ka hrangah um lo," tiin anmah ih lungkimnak rori in, "Ka dam sung hmuahhmuah nangmah ka lo rian ding," tiah a pe awtu an um. Cuvek a si len, Baibal vekin Pathian hnenah a pu in a hruai ding ih, sangka biang lo le sangka tlunah a hna kha hminsinnak thaw in a pu in tuah tahratin cutiin, hi pa hi amah ih lungkimnak, a duhnak rori in dam sung maw, sal ka sal a si ding timi lungkimnak kha a pu thawn Pathian hmaiah an tuah ding. Cuvek cekcin hitawkah Paul in Khrih Jesuh ih sal a ti lo le, Jesuh Khrih ih ṭemṭawn sal keimah Paul in a ti tikah hin, minung pakhat khat ih nornak men le fialnak men ruangah kei hi Jesuh Khrih riantu ka si lo. Ka parih a duhdawtnak, ka parih a zaangfahnak, in rundamnak le a ṭhatnak ka ruah rero tikah hin ka nun pumpi hin amah hi rian ko ning tiah amah ren hi ka hrilmi le ka duh bikmi lamzin a si. Curuangah Pathian hi thatho zet, lungawi zet le dik zetin ka rian a si. Ṭongkam dang kan rel a si len, Pathian ren, Pathian hrangih nun hi ka ning a zak lo, ka zahpi lo ka Pathian hi. Curuangah kei cu Pathian ih ṭemṭawn sal ka si, tiah a ti. Cumi a umzia sawn cu Pathian hnen ihsin siseh, minung hnen ihsin siseh, lom, sunloih, thangṭhat pakhat hman ka beisei lo. Ka parih Pathian ṭhatnak le ka Bawipa ih in rundamnak tlunah hin ka nunnak zate hi a sunlawinak le a ram karhzainak hrangah ka hlan a si, tiah a tinak a si. Timote kuat hnihnak bung 1 cang 3 kan zoh a si len, Paul in Pathian a ren dan, a lungput a run tarlang ih, kan pu le kan pa ih an rak rianmi le thinlung thiangte ih ka rian vemi Pathian hnenah lungawi thu ka sim. Paul ih Pathian ren dan khatawkah kan pu le kan pa pawl in an rak renmi a ti. Thinlung thiangte ih ka ren vemi a ti. Himi hi a thupi tuk lawmmam. Pathian kan rennak ah hin, Pathian hna kan ṭuannak ah hin, ziangtluk kan fim, ziangtluk kan thei, ziangtluk khuakhan kan thiam, ziangtluk thusim kan thiam maw, ziangtluk kan pe thei, ziangtluk kan pumpe aw timi hnakin ziangmi lungput thaw in ka rian, thinlung thiangtein ka rian maw, dik zetin ka rian maw, thiang zetin ka rian maw, tangdornak thawn ka rian maw, Pathian sunlawinak hrangah ka rian maw timi a thupi sawn. Pathian rian ko nain hrokhrawl zet ih rian, duham zet, duhham zet ih rian, asilole mai sunlawinak ding hawl ih rian kan si ahcun Pathian ih lungawinak a tling lo. Zohṭhim tlak zet Paul cun thinlung thiangte ih ka rianmi a si a ti. Curuangah Pathian hnaṭuantu sisi rawngbawlpi ngaih lo ngah tuk ti vek, member hua tuk ti vek, mi huat nei tuk ti vek tla cang thei lo. Thinlung lamdan a si. Ruangah thinlung lamdan ah kan tlasam, kan hlawhsam a si ahhin cun Pathian ih in hman ding zat, kan rawngbawlnak a hlawhtlin ding zat kha kan hlawhtling thei lo. Thinlung ngiaufiau tuk, thinlung kelkawi tuk, midang thawn ṭuan tlang thei lo, mah lawng fim, mah lawng thiam, mah lawng thei a ruattu pawl kha Farasi lungput si. Khavek pawl hmangin Pathian in rei hna a ṭuan thei lo. Ruangah Paul cun thinlung thiangte ih ka renmi a ti. Pathian hmai kan thinlung a thian tikah phuhrun awknak kan nei lo. Minung hmai kan thinlung a thian tik khalah phuhrun awknak kan nei lo. Hrokhrawlnak, dik lonak a um asile phuhrun awknak minung khal hin kan nei si. Kan hmai khal a hngal lo. Curuangah Paul cun Khrih ih ṭemṭawn sal a sinak dinhmun ihsin thinlung thiang tein ka rian a ti. Cule sal hrangah hin ziangha a thupi bik ding? Sal timi le siahhlawh timi hi a bang aw deuh lo. Asinain a nai zet. Sal timi cu siahhlawh timi dinhmun hnakin malte a vong se deuh sin kan ti pei cu. Curuangah tuisun ni ah hin Pathian kan rennak ah, Pathian dung kan thlunnak ah, Pathian hna kan ṭuannak ah hin sal dinhmun lo le siahhlawh lungput in Pathian hi rian ding kan si. Boss lungput in rian ding kan si lo. Kannih cu sal lungput in, kanmah ih lungtho rori ṭemṭawn sal lungput in Pathian hi rian ding kan si. Hitin von sim ka duh ih, sal le siahhlawh malte an danglamnak, siahhlawh cu a tuisan khalah a si ko. Sal hnakin malte an dinhmun a sang deuh. Ziangahtile ram ṭha ah ta cun, mi inn thianfaitu ti vek le a phunphun ah, tu Singapore ti vek ah tla maw hnen um an la ih, hnen um ti a si, siahhlawh ti ciah kha cu si lo. Amah lawngte cu a hla aw tuk lem lo. Cumi umzia cu ziang hnga ti si len, annih cu pu le thawn contract an tuah. Agent thaw tlan contract an tuah, thla khat ah, ni khat ah cu zat hlawh ding ti si. Ih an pu le an rian ih siahhlawh pawl khan an hnaṭuan dan ih zir ih mil khan culen thlahlawh an nei ve si, bangman an nei ve kan ti pei. Asinain sal danglamnak cu an pu le an rian ih asinain thlahlawh an nei lo, lom khal an nei lo. Curuangah sal hrang khalah siseh le siahhlawh hrang khalah pu le an rennak ah an duhduh tuah a ngah lo. An mai phur dandan in an pindan sangka sung tiang luh ciamco khal a ngah lo. An pu le in, an pi le in ṭuan ding, tuah ding an ti cincin kha a ṭha thei bik ih tuah ding kha an ṭuanvo a si. An pu le pi hnen ihsi lom khal kha an beisei ding a si lo. Asile ziangha siahhlawh lo le sal hrangah thupi ding, siahhlawh le sal hrang ih thupi dingmi cu ziang si? A pu le a pi in ziang si tuahter in duh timi ṭha tein pu le pi mithmai hawl le pi le pu ih mithmai zoh thiam kha si. Curuangah rak ṭhahnem ngai ve viau in pu le pi ih duh lo mi tiang tuah ciamco sehla pu le pi lungawinak a tling cuang lo. Cuhnakin pu le pi in tuah ding an timi, an fialmi pawl a ṭha thei bik ih ṭuan suak, tuah suak dingah naite in sal le siahhlawh cun a pu le a pi ih duhnak kha thupi bik ih a hawl dingmi si. Kannih khal Pathian hna kan ṭuannak ah kan tangdor lawng a tawk lo. Bawipa in ziangha tuahter in duh, Bawipa in ziangha titer in duh tiin cuta rori cu ruat le ngaihtuah in Bawipa ih hman in duhnak ah phuahhlam ziang khal tuah loin tiar ringring ding kan si. Mi tampi cu Pathian hna ṭuan dingah, Pathian rian dingah hin ka man hrih lo. Hmai kum ah, kan sinpi deuh kum ah, ram ṭha kan thlen tikah, asile kan dinhmun a ṭhat deuh tikah, kan neih deuh tikah kan ti. Cutin a si lo. Atu rori, atu caan rori hi Pathian hna kan ṭuan ih Pathian duhnak kan hawl caan a si. Cui Pathian hna kan ṭuan ih Pathian duhnak kan hawl a si len, tum sin, kau sin, thuk sin kha Bawipa in ṭul a ti si le in pe. Asinain tui kan thlennak, kan dinhmun zel ihsin Pathian hnaṭuannak kan tel duh lo si len, voi le khat ah hnatumpi Pathian in pe dah lo. Pathian cun step by step, karbak pakhat tu pakhat kha kan nun zoh in thluasuahnak in pe a si. Ruangah Pathian hnaṭuannak le rawngbawlnak ah, Kawlram ka tlun tikah, USA ka thlen tikah, Australia ka thlen tikah, malte kan sinpi deuh tikah ti hlah. Atu rori khi, atu rori kha Pathian hna na ṭuan theinak dingah chance ṭha bik a si. Tu khan ke kar thok top mai aw. Cule Bawipa Pathian na hmailam cu ṭuanvo lo laksak ding. Mi tampi cu Pathian hna ṭuantu kan sinak le Pathian rawngbawltu kan sinak le Pathian ih in pekmi hna tla hi kan zahpi ṭheu ih kan tlaksan ṭheu. Malaysia ah hin kum 2 sung evangelist dinhmun in Pathian in a rawngbawl hna in rak ṭuanter ih ka lungawi zet. Ih 2014 le 15 kum kha si. 2014 evangelist ka ṭuan pek kum kha ka ruat sal ṭheu, ka ning tla hi a zak. Sihmansehla Pathian hi cu aw, a va ṭha ve ka ti. Cu lai san ah Grab a um hrih lo. Transportation zate kan feh kha taxi thluh si. Cule hitawk ram ra thlennak le rei tuk lo, an ṭong le ka thiam lo. Cumi si tikah taxi ka to tinte in thusuhnak pahnih hi an nei ringring. ringring ih ka duh lo ngaingai cuih thusuhnak kha. A pakhatnak ah taxi ka von to le ve tein, "Where do you come from?" ti a si. Khuitawk in so na rat? Khuitawk ram mi ha na si ti kha si. Khai thusuhnak ka duh lo nasa, ziangahtile Malay ṭong le ka thiam lo cu kei kha. Thiam lo cingcing in Mirang kha hman a si tikah. A pahnihnak ah cumi von san ṭheh ah khan an duh tawk mei lo ṭheu. Mi hrekkhat cun Kawlram ihsin ka ra ti tla kha an duh lo ṭheu ih, hrekkhat cun Thailand in ka ra, cutawk in ka ra ti. Ziangahtile mi an hmuhsuam, mi an nautat cu Kawlram mi kha. Cuih thusuhnak kha phit nuam lo zet si pakhatnak ah. A pahnihnak ah cuih thusuhnak kan san ṭheh le ve tein an zate deuh thaw ih an nawrmi cu ziang hna ha na ṭuan ti si. A caan le evangelist ka si ko nain ṭihnak ih ruangah, pakhatkhat thlaphannak ruangah, mi ṭha lo tla ka to ngah pang ke, a si lo le, himi ram sung biaknak ruangah pakhatkhat tla ka cang pang ke, ṭihnak kha ka rak nei. Cumi ruangah a cang le community ah ka ṭuan ka ti, a cang le UN ah ka ṭuan. Thuphan ka per rero. Ka thinlung ah hin a nuam thei lo. Cu thusuhnak ka huat bikmi si. Ṭongkam dang in ka rel a si len, Bawipa, in hmang aw, thlaw in suah aw, rawngbawlnak sangka in onsak aw, mihlo keimah hmang in run suak aw, thla ka cam rero ih. A ngaingai ah cun khatlam ah Pathian min ih rawngbawltu ka si ti hman sim ngam lo, rel ngam lo, zahpitu ka si. Ka ningzak ka von ruah tikah hin shame on me ka ti aw rori. Asinain caan rei cutin ka um lo. Pathian hin ka nunnak ah ka lo hman ding hmuah na duh si, nangmah hmangin hna ka ṭuan ding hmuah na hmuh si. Damiah le misual le meithal in kan lo kap that ding ti le si lo, in zahpi si lo sawm ti vekin ka thinlung ah khin in sim in ka thei ih, cuih hnu ihsi hi cun tuihsun ni tiang hi mi hin mi ropi in ti ding ka beisei dah lo, mithiam in ti ding ka beisei dah lo. Asinain ka lungawinak bik cu Pathian ruangih Pathian hnaṭuantu pakhat, pastor maw, evangelist maw, rawngbawltu in ti hi ka lungawi tawk em em, doctor in ti le, ziang maw ding khal hi ka beisei lo. Ka si lo reng bawk atu ahcun. Nan Pathian hnaṭuantu, Pathian ih siahhlawh in ti hi cu ka lungawi tawk em em. I tetti ka rung khan peh ding ih, kei hi online le media lam pai zet thiam lo cu ka si. 2008 ihsi hin Tlangcabawm ah Rihli san lai ihsi in khinah Buannel pawl, Chinwal pawl san lai ihsi khin kha cahramte, khua le ram siherhnak, midang a motivational lam siseh, ka rak ngan ve ih tuihsun ni tiang hin Facebook le online khalah khin ca khi ka ngan tam ve pam si, ka ngan tam nasa. Ih ziang kha lo le Pathian hnaṭuannak kau sinin ka neih theinak dingah tiin a liamcia caan tawkfang ihsi khan PTL timi khi Pathian thu thazaang laknak Chin and Mizo tiin channel ka rak tuah ih, ka tumtahmi tak cu thu le hla thawi Pathian thuthang ṭha phuan ding kha si. Cucu lockdown boruak Malaysia le leilung tlun pumhuap a rung si khan a sunzan Bible von siar kha khatlam ah ka rak tlin ce lo si kei cu. USA election boruak a rung hot ciamco, Kawlram buai thuthang a rung hot ciamco tikah, ziang kha lo le nazi 2 3 sung hrawng caan pek si ka hrang a har lem lo pam ka ti ih, a Pathian thu lawng kha von tuah lo in, cuvek lam tete kha ka von la pah. Keimah cu nuam ka ti, ziangahtile caan reipi ka rak tuah ringringmi kha si, ka hrangah thil har le a si lo. Thuthang von lak le a ziangziang maw khal kha thil harsa a si lo. Mi vekin thiam cu ka si lo nain. Asinain ka nunnak ah hin zan khat cu Pathian in i that thei lo in in tuah ih, a liamcia thla 4 hrawngah khan a si. Thla 4 hrawng a rei zo. Pathian hnaṭuantu keimah le keimah cu ka ti aw ko. Mi khal in Pathian hnaṭuantu tin in thei, asinain ka thinlung ah Pathian in thil hote asinain Pathian hi kan parah hin aw, a thikthu a va si ve ti hi in sim. Ka thinlung ah hin thiam awk lonak a rung thleng ih, hi thuthang hi ka la peh vivo a si len, tuhnu kum 5 kum 10 ah te min ziangtin ha in pek ding, mi ziangtin ha in kawh ding. Korin kuat khatnak bung 4 cang 1nak kha ka thinlung ah hin Bible bung cang kha a rung lang ih, kannih cu Khrih riantu, Pathian thuthup kiltu le a siahhlawh in ruah dingmi kan si. Tuhlan liangluang ahcun Pathian rawngbawltu, Pathian hnaṭuantu, pastor, evangelist, missionary tin tu thuthang ka von buaipi tikah, tuhnu kum 5 hrawng buaipi peh ta sehla, ai a nitnak ahcun Pastor Henry ti si nawn loin thuthang latu Henry ah ka cang ding ual ti kha ka thinlung ah hin a rung lang ih, Hihi e khai Pathian in hril ding lamzin in khihhmuh a si hi ka ti ih ka thinlung ah hin a pek ah cun von ngaihthah ka tum nain ka ngaihthah thei lo, ka that thei lo ti khan a zan a zan in e hihi Bawipa in thu in sut a si si maw Pathian in, e Pathian a rak thik thu si a si ka ti. Khai si khan kha ka channel thuthang lak a hlawk le a tluan vang lai tak ah khan ka colhsan ih Pathian thu le hla lawng ka tuah thlang ding ka ti. Ziangahtile thil dang si lo. Ka nunnak ah khan Pathian hnaṭuantu, Khrih thuthup kilkhawitu le rawngbawltu ti bak ih mi in theih kha ka duh lo. A ziang ziang zawng in run theih kha ka duh hrimhrim lo. Cuti khan Pathian hnenah, e Bawipa ka ti ih Pathian thu le hla lawng tu hi ka run thlah ṭheu ih, asinain ka diriam lawlaw, ka diriam lawlaw. Ziangah ti si len, cucu ka hrilmi lamzin a si. E, Pathian in in run suak ih, Pathian hrangah thil zianghman tuah theimi ka nei lo. Ka nun pakhat a um sun hi Pathian sunlawinak hrangah, Pathian ram karhzainak hrangah, midang nun tundinnak hrangah ka hlan a si ti ih ka rak tuah zomi kha Bawipa ka tharthawh sal tiin Pathian hnen ka hlan ih ka lung a awi, ka diriam zet. Cutin ka channel kha thuthang le ziangziang maw kha a zawi in ti khal si loin keimah in ka thlah ih Pathian hna ṭuan dingah, Pathian lungawi zawng mithmai hawl dingah cutin sungphiat ṭhiatnak ka tuah thar sal. A ngaingai tein ti le ka zumnak khal cu tluk cu i siatsuah lo ti khal a theih. Nazi 3 hrawng a si ih phuahhlam cu tuah theih ko asinain cuvek thil hote khalah hin Bawipa in amah hnak ih kan ruah tam deuh, kan thinlung la peng thei thil hrimhrim hi a duh lo. In siang lo, a thik hi a si hle hle in ka thei. Na nun khalah a si ve thotho ding. Pathian nangmah hmang ih sunglawi peh vivo ding cun na nunnak ah thil dang zianghman in pakhatnak Pathian siar loin an co kha Bawipa in duh lo. Ruangah kan hrangah a thupi bikmi cu Khrih ṭemṭawn sal kanmah ih duhnak rori in Bawipa ka lo rian a si. In khaisang lo khal aw, in cawisang lo khal aw, in thluasuah lo khal aw, rundamnak in pe le ka hrangin a tuarnak hi a man a khung tuk Bawipa, ka nun umsun ka lo hlan ti ve ding kan si. Cumi lungput in Paul in ṭemṭawn sal lungput ih Pathian a rem tikah hin mi relsiatnak, mi dodalnak, mi lomnak ti vek men in a nun hi a tibuai lo ih thinlung thiang takin a renmi kha a fiang ih a biakmi kha a fiang ih Pathian hna a ṭuan thei si. Curuangah Sansiarnak bu khatnak, bung 16 cang 11nak ah Bawipa le a cahnak hawl uh, cat bang loin a mithmai zoh uh. Kan hrangah cun Bawipa ih cahnak hawl. Bawipa thaw cun ziangkim kan ti thei ih Bawipa ih sungah khan kan ṭulmi ziangtinkim hi a rak um thluh. Pathian kan lamah a ṭang a si ahcun zoso in do thei ding tiah Paul in a rak ti bangtukin Rom bung 8 cang 31 ih kan hmuh bangtukin kan lamah Pathian ṭangin, Bawipa ih cahnak kha kanmah ah Pathian ih umpinak a um a si ahhin cun kan thlen cin, kan pal cincin kha Bawipa thawn a ram a si vivo si. Cu lawng hman si lo, cat bang loin a mithmai zoh a ti tikah voikhat mei a ti lo ho kho. Nan phul caan mei a ti lo, cat bang lo a ti. Mithmai zoh timi umzia cu minung hi kan mithmai si lungawi riahsiat theih theih cu. Curuangah Pathian ih lungawinak hawl uh, Pathian ih duhnak hawl uh, cat bang loin a ti. Cumi cu zingah siseh, sunah, zanah kan tuahmi tinkim ah Bawipa ih mithmai kan zoh ding. Bawipa ih lungawinak kha thupiter bik kan rel ding ih cumi cu ṭemṭawn sal dinhmun ih Khrih a riantu Paul le tuisun ni Pathian fale pawl in kan nundan ding a si. Asile ka feh peh ding aw. Asile zo hnenah Paul in hi ca hi a kuat? Kan Baibal bung cang siarmi kha kan von siar peh asile hitiin Khrih Jesuh thawn a pehzom awmi a ti. Khrih Jesuh thawn a pehzom awmi Filipi khua ih Pathian minung a ummi hnenah a ti. Curuangah Filipi cakuat hi a tam bik hi tawkah Filipi khua ih zumtu pawl hi Gentile mi pawl an si. Curuangah Pathian thawn pehzom awknak a neitu Pathian minung a simi pawl hnenah, mi piangthar pawl hnen ih kuatmi a si. Ih ṭongkam dang kan rel asile hitawk ih Pathian minung timi hi, Bible version ṭhekkhat ahcun mithianghlim, saints timi a hmang. Mi a thupi tuk lawmah zumtu hmaisa pawl kan zoh asile Bible sung khalah khin Pathian khal in mithianghlim ti in kawhnak a um ih anmah le anmah khal hi mithianghlim ti an rak ko. Dungthluntu 12 pawl tla khi Saint Peter, Saint Thomas, maw, Saint John ti pawl in zumtu hmaisa pawl hin anmah le anmah hi ziangtin an rak ko te, mithianghlim tin an rak ko. Cumi cu thlarau lam ih a thuk hleice pawl lawng an kawh awknak si lo, zumtu zate kha mithianghlim tin Pathian ih kawhnak vekin an rak ko. Cumi kha thupi zet. Tuisun ahcun zumtu ti hi lar bik ih kan kawh awknak hi si. Zumtu kan von ti awk tikah hin voi hnih khat cu a fiang zet vek a bang nain Jesuh Khrih kan zum ih cule khon kha, ka thih tikah Pathian hnenah ka thleng ding ti lo hi kan thinlung ah a um. Mithianghlim ti a si ah hin cun Jesuh Khrih Pathian lam hmuhnak hi mithianghlim khal kan si. Minung hmuhnak khalah hin zuk le hmuam ihsi thokin thinlung lam lungput le ziangtinkim ah hin thianghlim ding kan si, mithianghlim kan si timi kha a hmin hi a ṭha ih cuih kan hmin vek ih nung ding hi kan si. Kan pu le kan pa pawl tla hi kan Lairam ih zumtu hmaisa pawl tla khi kawh awk dan an rak nei ve. Cucu ziangtin ha ti si le, annih cun zumtu tla an rak ti aw hran lo. Annih cun Pathian awi tiin an rak ti. A umzia cu Pathian thu an theihmi te kha an rak thlun, an rak nunpi ti, thlah ṭulmi le hlon ṭulmi an thlah ih, curuangah zumlotu pawl in seh, anmah zumtu pawl khal Pathian awi tiah an ko aw. Mawi zet si Pathian awi. Curuangah Bible san khalah hin a hmaisa bik Khristian timi kan hmuhnak cu Tirhthlah bung 11 cang 25nak Antiok khua a si. Paul le Barnabas ih an rawngbawlnak Pathian in thlawh a suah ih dungthluntu pawl kha cutawkah midang pawl in Khristian tiah an ko si. Jesuh Khrih dungthluntu, Jesuh Khrih vek, Jesuh Khrih ih duhdan ih a nungtu tiah hmin an ron pe a si. Ruangah tuihsun ni khalah hin a thupi khawp mai, na fehnak kipah, na thlennak kipah nang kha a si le kei hi mi menmen ka si lo. Pathian minung ka si ih mithianghlim ka si. Curuangah ka ruahnak, ka lungput ziangtinkim ah hin Khrih hmel a lang ding a si timi kan hngilh lo ding a thupi ngaingai. Cule a pakhatnak ah cun mithianghlim pawl hnenah, kawhhran member zumtu zate hnenah, a pahnihnak ah kawhhran sungih hruaitu a ti, Mirang ah cun overseer timi hmang ih, cumi cu kawhhran lakih upa pawl, hruaitu pawl a relnak si. Kawhhran upa pawl an tel. A pathumnak ah upa pawl hnenah a ti, hitawk hi upa a ron timi hi deacon lo le elder, a si lo le pastor, tuukhaltu dinhmun a relnak a si. Curuangah Filipi cakuat hi pastor hrangah, hruaitu hrangah le member zate hrangah thlarau lam ih kan nun hleice in harsatnak kan ton caan ah Khrih lungput kan neih theinak dingah ziangti vekin, Khrih bangnak ah kan ṭhangso thei ding, tuarnak lakah ziangti vekin harsatnak kan pahtlang thei ding timi pawl kan nunnak hrangah cakuat ropi tak Pathian ih ṭongkam a si. Hruaitu hrang khalah siar leuhleuh, member hrang khalah siar leuhleuh dingmi a si. Zo hnenah a kuat ti si len Filipi khua ih zumtu zate, mithianghlim zate, kawhhran hruaitu pawl le pastor hrangah ti kha, pahnihnak ah von sim ka duh. Hitawkah zo hnenah cakuat timi ah, cule ziangtin cakuat a thok, ziangtin cakuat a thok ti si len thluasuah peknak thawn cakuat Paul in thok ih, kan Pa Pathian le Bawipa Jesuh Khrih in zaangfahnak le daihnak lo pe hram seh. A pahnihnak ah Paul ih cibai buknak ṭongkam le thluasuah peknak ṭongkam a hmanmi cu zaangfahnak, zaangfahnak timi le daihnak timi hi Pathian ih pekmi a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Ih hitawkah Pathian in lo zaangfah hram seh. Pathian zaangfahnak nan hnenah um hram seh. Na ruat dah maw? Nitin kan nunnak hi Pathian zaangfahnak ṭul kan si. Cucu Paul hin a fiang tuk lawmmam ih Pathian in lo zaangfah hram seh a ti. Zaangfahnak ruangah ngaiten ti le kan nung, kan dam, kan cangvai. Cui Pathian ih zaangfahnak lala cun in fimter ih, in cakter ih, in nungter ih, in damter ih, a thil ti theinak thawn in thuam. Ṭongkam dangin kan rel asile, tui kan dinhmun kan ding, thlarau lam dan khalah kan dinhmun a bang lo ding. A zate Pathian zaangfahnak a si. Amah lawngte cu hitawkah rel ka duhmi cu, cui Pathian ih zaangfahnak cotu, Pathian ih zaangfahnak a teptu le a neitu na si ahhin cun, cui Pathian zaangfahnak na nunnak ih a thlengmi kha nang khal in midang tlunah zaangfahnak thaw in na hmang suak ve ding a si, ka hmang suak ve ding a si, timi te hi von sim ka duh. Kanmah hmuah Pathian ih zaangfahnak co ko nain, Pathian ih ngaidamnak co ko nain, Pathian ih ṭhatnak co ko nain, midang tlun ih zaangfahnak nei lo, thin tawi tuk, thin bahlak tuk, thinlung sia tuk timi kha Pathian thu thawn a mil aw lo. Bible ah kan von zoh ding ih, Matthai bung 18 cang 21 in 35 khi a ngai nuam ngaingai. Kan Bawipa Jesuh Khrih in hnen-um mi pakhat, mi ngaidam duh lo pa ih thuhla a run tarlang. Cutawk kan Bawipa Jesuh Khrih a relnak ah cun siangpahrang pakhat hi um ih hnen-um tamtak a nei. Cule hnen-um a neihmi pawl kha an hnaṭuan dan hi a zoh ringring ṭheu, a zoh fiah ṭheu. Cutawk a hnen-um pakhat hin siangpahrang hnenah leiba tamtak a nei. Cu leiba tamtak a nei ih a pek thei lo, a rulh thei lo ruangah siangpahrang cun a nupi le a fate zate kha thawnginn sungah thlak dingah thu a pek. Asinain cuih hnen-um cun, "A, in zaangfah hram aw, zaangfah tein in hngak hrih awla a zaten ka lo rul ṭheh ding," a ti. Cuti zaangfahnak dil in siangpahrang hmaiah ṭhilhṭhiam in khukbil in ngaidam a dil tikah, zaangfahnak a dil tikah, siangpahrang cun a zaangfah ih a leiba khal a olh ih cule a thlah. Asinain cuih hnen-um pa kha khualak ah a va vak tawi ih hnen-um dang mi pakhat amah leiba malte a neitu pa kha a va tong. A va ton le vete in a hngawng ah a va dek lawk mai ih, "Leiba i pe aw, i rul aw, i pek lo asile thawng ah ka lo thlak ding," a ti. Cumi pa cun, "I zaangfah hram awla i hngak hram aw, ka lo rul tengteng ding," a ti. Asinain siangpahrang ih a ngaidammi khai hnen-um leiba nei pa khan a hnen ih leiba nei sawngtu pa kha a ngaidam duh nawn ta riai lo aw. Ngaidam a dil rero nain a ngaidam duh lo ih, "Na rulh thei lai hlan lo, na rulh lai hlan lo," tiah thawng ah a thlak. Cuih thu cu hnen-um dang pawl in an theih tikah siangpahrang hnenah an sim. Siangpahrang cu a thin a heng tuk lawmmam ih cuih a ngaidammi hnen-um pa cu a ko ih, "Nang hi mi ṭha lo taktak na si. Nangmah in in zaangfah aw na ti ih ruangah ka lo zaangfah ih na leiba tiang ka lo olh. Ka zaangfahnak cotu na si vekin nang khal in midang parah zaangfahnak langter ding hi na mawi a si," a ti. A thin a heng tuk lawmmam ih cutiin thawnginn sungah leiba a rulh thei lai hlan lo kha a thlak ti thu kan Bawipa Jesuh Khrih in a run sim. Ruangah kan nunnak ah mi pakhatkhat kan huat tikah, mi pakhatkhat tlunah lungput sia kan neih tikah, kanmah le kanmah hi kan von zoh ding ih, tuisun ni ih ka him hi, tuisun ni ih ka dam hi, tuisun ni ih ka cah hi ka felnak ruangah a si maw, ka thianghlimnak ruangah a si maw, mi hnak ka ṭhatnak ruangah a si maw? Si lo. Bawipa ih zaangfahnak in in rak ngaidam, Bawipa ih zaangfahnak in in rak tuamdam, Bawipa ih zaangfahnak in in rak cawm, Bawipa ih zaangfahnak in in rak dom ti hi kan thei fiang a si ahhin cun, nang le kei khal Pathian ngaidamnak co kan si ahhin cun, Pathian minung pawl hnenah kan keh le vorh, zumtu zumlotu hnenah kannih khal in cuih ngaidamnak cu extend maw, kannih khal in va pawt sau in midang tlunah langter ve ding kan si. Curuangah Bawipa in zaangfahnak lo pe seh a ti. Pathian zaangfahnak kan ṭulzia kha a thei ih, cuvek rualrual in Pathian zaangfahnak kan comi kha kannih khal in midang hnenah langter ve ding kan si. A pathumnak le a netabiknak ahcun daihnak lo pe seh a ti. Hnangam daihnak, peace. Daihnak hi kan ṭul ringring. Daihnak hi kan ṭul ringring. Harsatnak ton caan ah, ṭihphannak ton caan ah, dodalnak ton caan ah, phiarsawmnak a phunphun, leilung tlun dan ih sinpi lonak le remcan lonak kan ton caan ah Pathian ih daihnak hi kan ṭul tuk. A si ko, minung dan ah harsatnak pakhat khat in in nen ih kan tuar tikah ihhmuh a thaw lo, rawl ei ka a thaw lo, ziang ti khal hi a nuam lo. Asinain cuvek caan ah hin Pathian lam kan hoi a si ahhin cun a mak em em hei cu Pathian hin minung ih pek thei lomi kan sung nun ah hin, kan sung nun ah hin hnangam daihnak in pe ṭheu a si. Tahṭhimnak ah tisa khi a hnuai ihsin gas in kan von on tikah cumi cun a hnuai ih gas kan tisa kha so burh bo rori in tuah. Cuih tisa so burh bo kha a hnuai ih a alhmi gas kan von off a si le khan cun rei lo te ah a dai sual so mai. Kan nunnak hi tuarnak ruangah maw, relsiatnak ruangah maw, dodalnak ruangah maw, hlawhsamnak ruangah maw, leilung tlun ih kan um hrih ruangah hin gas in tisa a soter bang khan cuvek thil phunphun cun in nuai tikah hin ziang so kan ei ding, ziangtin so kan nun ding, hmailam ruah tikah ṭihnak thlaphannak, fate ruah tikah ṭihnak thlaphannak kan nei ṭheu. Asinain cuvek caan ah Bawipa ih lam kan hoi ih, Pathian lam kan hoi ih, kan nun Pathian hnenah kan hlan a si ahhin cun minung ih pek thei lomi hiti ih gas kan hon herh that mei vek khan kan sunglam ih cuti vek ih buainak harsatnak um pawl kha daihnak thawn Bawipa Pathian in in thlengsak thei si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. tunaite ih Mizoram ih thil thlengmi kha nan rak zoh cio ko ding ka zum ih, Kolasib a sin ka thei, ka theih sual lo len. Nikhat thil thu rori ah fapa pathum, pa pakhat in a caan ih, khami in Mizoram khawvel cu a deng suak nasa. A fale pawl le an fel zet ih, mithiam zet zet an si, nupi an nei, fate tla an nei ih, concrete building an sak laifang a si. Cun concrete building an sak ih, an inn hnuai ih an tidai khawlnak ah an unau thum cun ziangmaw ciangkuang lomi pakhat khat tuah an tum si pei cu an lut ih an thi thluh. Cumi runsuak dingah palian ah an ti pakhat khal cu a vong kha oxygen tlasam in a thi ve cih. Cuih thu kha a thang thluh an vun pan khawm aw ih, tawi zawng ka run rel ding ih, mi pakhat tileuh thiam a vong lut ih, mi pahnih a vong run. Cutikah ka bang tuk, ka feh thei nawn lo a ti ih, tawktawlai minung an ra suak khawm thlang, zo si vong lut thei ding an ti, zohman lut ngam lo. Cutikah hringtu a pa rori cu a fale a pathum an thi ti lawng hman si lo, a fale ruang cu cutiin tizem sungah lole tikhur sungah an tidai riatnak sungah cun vong lut tahratin a pa cun a vong la suak si. A pa ih tuarnak le a pa ih tonmi thil hi thil awl a si lo lawlaw. Cule interview, hmaiton thusuhnak an thil can dan pawl an tuahmi ka rak ngai, ka rak ngai. Minung lam dan ahcun a pa hi hnik aw rero ih, ṭap rero ih, beidong zet le thanau zet ih um ding khi a bang nain a pa interview-nak ka zoh tikah hin punghman tein thil um dan hi pacang takin, felfai takin a phi thei. Anih ziang ruangah ha ti si len an thuhla von zingzoi le an background von zoh tikah a pa siseh, a fale pawl hi Pathian duh zet an rak si cu. Khatlamah a pa ih parih thil thlengmi le a tonmi hi at phahnak le Pathian hlat phahnak hmanah mi hrekkhat tla cu an hmang men ding. Anih cun punghman tein cuti vek ih a kha bikmi tuarnak sung khalah thusuhnak siseh thil cangmi kha ṭha tein a phi thei. Cuih sunglam ih daihnak, hnangamnak kha minung ti pacan awknak men ih kan ngah theimi a si lo. Pathian ih pekmi a si ko, tiin ka ruat. Curuangah, aw, Pathian kan nei hi a va ṭha tak em. Mi tampi cun Pathian kan neih hi a man khun zia hi kan hngilh pang ṭheu. Mi mawṭaw kan daw, mi inn kan daw, mi hnaṭuan kan daw. A ngaingai tein ti le khi pawl hmuahhmuah hnakin kan neihmi Jesuh, kan neihmi Pathian hi a ṭha bik, kan Pathian sunglawi sin ko seh. Ruangah harsat caan ah Bawipa ih lam kan hoi a si ahhin cun minung thazaang in a tlin lo caan ah Pathian ih daihnak in kan thinlung khuaruahnak in kilkhawisak. Filipi bung 4 cang 6nak ah, aw, harsatnak nan ton caan ah thla cam uh, thla nan cam tikah Pathian hnenah lungawi thu sim uhla, minung khuaruahnak ih a ban lomi, a theihthiam lomi Pathian ih hnangam daihnak in nan thinlung khuaruahnak a lo kilkhawisak ding a ti. A va ṭha lo mang ve. Aw, curuangah hitiin Paul ih cibai buknak ṭongkam ka run khaikhawm ding. A pakhatnak ah cun Paul cun, "Kei cu Khrih ih sal, Khrih ih ṭemṭawnmi sal ka si," ti hi a zahpi lo lawlaw, thawnginn sungah a zahpi lo ih a leng khalah a zahpi lo. Cumi cu amah rori in Khrih ih sal si dingah a pum a pe aw a si. Curuangah cuih lungput cu a thupi tuk lawmmam. Maw, Pathian kan riannak ah mi lawm dinhmun ruangah in upat seh, in uar seh, a si le pakhatkhat ngah beisei a si ding si lo. Pathian kan duhdawtnak hi ruangah a si ding si. Amah kan duhdawt biknak hi ruangah zaza a hnen ih pumpe aw ding kan si. Cumi ih si cun Pathian hnaṭuan hi a har ko nain a nuam a si. Di a riam bik. Cumi hnak ih diriamnak thil dang pakhat hman a um lo. A pahnihnak ah zaangfahnak cotu kan si bangin midang parah zaangfahnak langtertu ding kan si. Pathian ih rundamnak zaangfahnak cotu na si ahhin cun na keh le vorh minung hnenah rundamnak thu, a zaangfahnak thu hi ausuahpitu ding na si. Maw, si ṭha pakhatkhat kan ei ih kan dam phah hmanah dam lo an um tikah cumi si a ṭha, khami si a ṭha kan ti vekin Pathian ih zaangfahnak cotu kan sinak in rundamnak hi kannih khal in phuang sim ve ding kan si. A neta bik ahcun Pathian hna kan ṭuannak ah hin kan tluang ringring lo, thil hi a sinpi ringring lo. Ni khuasiat caan a um, tluan lo caan a um, dam lo caan a um, mut a fuh lo caan a um, dodal soiselnak ton caan a um. Cuvek caan khalah Pathian lam kan hoi a si ahhin cun minung ih pek thei lomi hnangam daihnak hi Bawipa in in pe thei ti thei in Pathian kan riannak ah lungtho takin thinlung thiang tein rian peh vivo uh si. Bawipa ih zaangfahnak kan ṭul ti thei in tangdor tein a zaangfahnak a mithmai hawl in a zaangfahnak kan comi midang hnenah hlawm uh si. Pathian ih daihnak hin in suahsan dah lo, in umpi ringring ti thei in hnangam takin nitin ralṭha in zumnak thawn ke kar uh si ti hi Filipi bung 1 cang 1 le cang 2 Paul ih cibai buknak ṭongkam ihsin thazaang ka lo pek duhmi sehla, a rak thlirtu nan zaten Pathian in a thar in thluasuahnak lo pe cio hram seh.